nare goteba iga omweshimiwa Nyamoko are wancha atware amasikani atiga amagenderera iti bakorwe n'omweshimiwa Lameck Square Nyakianga karekera okorigereria chibesa omweshimiwa Nyakianga arwete ase enkinda chikorosia ECD classes echire 4 million emochumbe arwete 4 million inaki bakoreng'ani nere akera bagokora ase amagenderero n'omochumbe Nyamoko igakoewa 150 million ase constituency naende nare komusaba iga omweshimiwa Nyamoko omogambi okoroku na Arama oyi okare komutumeka gocha noti Mogirango Arama oyo otaete kobori ekero kia noti Mogirango eki Nyamoko ataete kobe debut intubu n'abanto ba noti Mogirango nobo debut totaete ose nekero totaete kiobo governor ekiamosi abwate netaete entu abantu ba noti Mogirango twebori buya oya Arama okare gotumeka gotuma chibesa iga koreta fucho ase chi constituency cheito paka jaikire bone ward bansire ko facilitate abantu babo nyakoni bako baini sites egera banse kurwani omweshimiwe nana anare kumusaba iga arora magenderera ya senjerere ngiya akore miroberi ya senjerere ngiya onde tayo bwate magana nere atigo omweshimiwa Lameck akore gas atige komochaya omweshimiwa ndo okorokuorwete okorokwebunda nigarogete Lameck nana intu tokabwate erieteri tokeroke nana togakore campaign tokaira chikura banche basike omweshimiwa Lameck Square Onyancha akore gas for 5 years tati gokwanera omosike Doris Nyamanga oyi okarego korwekerenyo otoka naende kare omochitibo are itibo ward naende agotumeka n'omweshimiwa Nyamoko naki Nyamoko gagishwari oratume omoswati ogoroku Doris ache itibo koru chibesa ase amatanga ekero togokerigereria igo banto mbayo itibo banchete oyi Nyamoko are gotumeka naki ogotoma Doris tigara arosia omorembe bwoye nenka yaye atige gochiesa n'omweshimiwa Lameck Square twasabira amasikani ase abaeshimiwa abo basikane naende batiga omogabana oito akore egasi ase encherere engiya ase abagabana twatwarire bakorire amagenderero babwatire steering ya amagenderero omogabana oito okoroku na Amos Nyaribo naende ntogwancha tutugutekero gekio ase eng'encho tokare kogoswa n'omweshimiwa okoroku na Arama obwate constituency ing'ani itibo twasabire amasikani ase abaeshimiwa baitu mbuya mono igo ndakwana ase ensemo ye scholarship ekero yachete nkaete omweshimiwa ito iga abagete Bonyakoni Bokurati na Boisanga akareng'anania tache twakora partiality ende yonsi omonyakoni chinyinge gose omoisanga chinyinge gose omokurati chinyinge omochando nori twaigumambi twakumia twamakobora iga ase twarenga abang'ina nabo bare bagokura abande base eng'encho banarete bakorageri guboka abande toumiete bono twanyorire omogambi okoreng'anania marioyi kero omonteri ogi eririmo ikere mwayene naki epaseri nkonyora scholarship ngoikerera omotaka oyo otabwati kende bono tiga batige koreramika bao omogambi oito ribaga akwa arae koreng'ana nechingaki chiaye chiriaire chere ntogwanchera nabo igo kulingana buna mwego mweshimiwa Joas Nyamoko buna naigure natuma chibesa iga gwetera Doris agacha kurama omweshimiwa itahiga aina magosa sana bantu baitu bonto gwanja mang'ana ayo igento kende ngokwanera igoro yechibara buna bone bare yengoeta igoro buna kuire megati bara nanyorete yarosigwe ne yakorusinta gochinya mauro paka matorora nkarore bara kiabeire buya iga umugambi wa utabugati partiality bono mweshimiwa bara ne ratoroseria iga nyayugotira na kera noane gari teko bogererana ne pigipigi akabara karosiria kanyerere ne bare ine ngare yare igo mweshimiwa tigarigereria ofisi yaye batige gotuomania county yaito ya Nyamira batiga barai bari bachorire kuna bona ba musie nana bakore gasi yao buya tiga batigu baye guchinga kibakore gasi yabe county nere tiga kore gasi yaye na sana assembly batige korwania county tiga magenderera chi county yaito ya Nyamira ne gwati yaito ya Itibu ntuna gotwari ko sabai ko sobona kia bantu bamite karo korigereria ofisi yaye igachorete kasenisi ne arabegete chairman ya CTF ne arabegete na kaseni yonde ne arabegete constituency manager igo magenderero nturi konyarora getembero nyantembero ko rasti mateyo ya masalisti mateyo tiga kore gasi yaye sa chorire
toro nyore gistima omwesimigu rameki na barabutika baro ribras ribia isiti barosie agento toete na magendera neria mang'ana kwanwa mang'ana manga kwanwa igoro ya chipara igoro ya chipasari uno mwesimiwa atabangete boronge lakini tutaete kogorora iga ase omwaka oyo kere pasari yare korwewo ase gwati yaitibo mwesimiwa abegete amang'ana onsi ase nyomba y'oboraria togatangasa epasari ekorwerwa chifomu chikorwerwa ase ofisi ya MCA tokabaga amatuko abere rituko ritang'ani twarekoa baria basiriti abaibori ne rituko ria kabere bari gobwata abaibori lakini bobwate emechando igo rituko ritang'ani tokabanga chinyomba isato omunyakoni omokurate na omoisanga rituko ritang'ani omunyakoni nanyo abanto bagituko chifomu bari batobwate abaibori ebarenge 155 omoisanga 127 omokurate bakaba 95 rituko ria abanto bakaera bari bonsi pi batagwata abaibori rituko ria kabere abantu bonsi bagacha bari bagwate emechando ase abanyakoni baireta chifomu 207 abakurati 118 abaisanga 198 igo chifomu chionsi chiagitase ewodi eye echiabete 1156 bari abana baetwe bairwe naende mwesimigu natangasete bari batanyorete pi bakareta marieta barenga abantu 75 bagendete gusugurikerwa igo toise kobwati kori chukuru chionsi abanyakoni nabo bwate nambe enene pi y'abantu 362 bakabwate n'abakurati 213 abaisanga 325 iga mang'ana akwanunga chifomu nchiruria sobo oboronge na mang'ana oborimo naende twarwire tobisi mugaso bakabagambi baro igo ayando mweshimiwa kwana ayechibara asa korwa enkinda egetugi enkinda ebara mbone kare karosugwa so mwaka omogima tokirete bari baranyorire baroseru kororo igo mwari ntate gukwana muno bongo tebanga anya abantu banarite kwa mabere nekirandi basiba ekero murayi akiro kubanga ebikombe nto basakarra bobe gatubekero nyene nusura kikero montanyore yamana barare igo ayina roto bwa toko batainga oyo no mugambi ogendete kubanga ebintu byaye asomo joko naso umane enana kuritu wote amang'ana achasere tirero mambia tari ayekene ekiagera korwa omwesimigwa enana airete chikura chiaye mugaso igoro abanyakoni mbaisanegetina nairete kura igo ntagete goteba ng'a omwesimigwa n'omonto wangete ebinto biaye buya nonye nechibara igachakirete bunyakoni akamanya kuna koirana gocha bokurati boisanga abwese arwete baratei akorire noene yemo mbona abegete ebara yenkinda egobwata omoisanga omokurati n'omonyakoni eikeiteresi igo ntagete goteba ng'a banyakoni mbaisanegeti nekero geke ekero ria kiarwete bonyakoni igo bagoteba iga ng'e moirete ebirogo bionsi omochumbe mboisanga omoemusie mboisanga omotaeregita mbokurati bono inere emechando abanyakoni babwate igoro y'ebirogo ebio na entunko bori tore iga barari baminto ekero babwate oboemusie ekero babwate obotaeregita intunko rarameka twarenge naende nanyora ekero twabwate amatanga itibo gaiga omoemusie omokoro orwete ororo nabwate uchochesi akareta n'omusubati onde ore nomini kurwekera enyaria nera agakwana amang'ana gete atagogete abantu baitibo ekero twabwate amatanga y'omogaka osire tore korokubirisi omusubati oyu kurwekera enyaria enomini Doris Nyamanga agoteba n'abantu baitibo nsabirani intwe abantu baitibo ntomochorete ote nenomini ekina kikiagechetie abantu kero twarenga ase amatanga intwe Doris tari monto oitibo gwote twanyora ng'amang'ana kero tokonyaguye twanyora ng'ara igara ya kisiasa igase nayo ekora ng'ase eorigin egakara mang'ana yagare gokora ki korwera kurwa intunto isanekete ne nana ng'ememo yaya okora nemiya nana ntokosaba wale abaitibo asengire bwenerete ntogo chiwanjana mang'ana ayo agendere sengije gine igoika tonyo morero yo totebia abachikirani chetonga ekra mwabwate kirogeke mwake bwate mwake genda na intuntorere tuna bakorera tigabaishaneke nememe irigiti no musimigo itorameki naisha ine na nagendete simemo ya singire bwenerete nanjiro yo mobun goteba ng'a na injeti dugiante akonyegera ng'arameki nanyegera libumbia mono nanja marieta nangoro kwa pe marago ngeri seitere matunwa bokurati
mang'ana twiga bono mambia igara yoko sioko nene gekogera itibogoti n'abantu twabaire tugotwara omorembe omonene twakoruta chikura lakini amang'ana igachaka chus asa matanga asa omosubati kuna Doris Nyamanga areta chibera chikuru kuchoma Mheshimiwa Nyamoko agacha kuchitangasa agatumika tatu opportunity akaramo Mheshimiwa nane tutete komotebigo omosubati ori otweguna bwoya sakurwa morembe toyo endu tatagosari morembe itibogotia chibesa cia Nyamoko amoretera aenda atebi Nyamoko esukuru ya Kenyoro yagure esukuru yenginda yagura abantu betu mwana gwanja na ramanga to samuswaje Doris Nyamanga itibogoti tori nyumba isato igata gutumike nyumba yemo kubagana abantu baitibogoti omusubati ali to kumusaba otokeguna igibere bomwagamo agasoka gosenkura agenda be komurembe enkaya ya sakurwa ntu atotige n'abantu baitibogoti twaigwa ring'ana ria chabono mambia erire riokondo kiokanene egekoeranga aso nsikorenga nabuna chifomu chiachete buna chiarwetwe korwa ase county mondo chenga chiabagetwe naende buno yo mitati ekagokwana nga chifomu chiarwetwe nyakonera yairete chinyinge akwogoteba ng'a maene chifomu chiachietaro ne chinyinge na sense mo ya magenderero igotogoteba ng'a tingaki chiakere gento nchiraroro tigaba omoisimi guribaga erinde riakora emiremo tari gokora asa matuka make bateba ng'a taranyara gokora emiremo gose nigabwate ogwanchereria tigato omugambi